Chin khuanak sin thlir ngaitu duhdawtmi mipi nan zaten cibai. Tuni October ni 25, 2025, Zarhte ni zanlam thuthang phuannak kan nei ding. Thuthang an phuan mi pawl tla cu Hakha ralhrang pakhat ralthuam thawn ah pe aw. Chinram le Sakai nunau pawl an him nawn lo. Kali peng ah ralhrang mipi menmen an kap that. Hrilawknak dokal dingin JF MNA sian hin an dil. Mizoram ah dan lo i um pawl an dawi tlung tum. Ukraine in Russia ralthuam cet zong an kap puak ti pawl an si. Kan thuthang a cem tiang in rak ngaisak ding kan lo sawm. Hakha ralhrang pakhat ralthuam thawn ah pe aw. Chin ramkulh Hakha khuapi Rungtlang i umhmun kawl ralhrang council sungin minung pakhat cu ralthuam famkim thawn a pe aw tiah CDF Hakha lam cun an chim. Hakha khuapi Rungtlang i umhmun khuar ralhrang council sungin ralhrang Zoi Ṭhet Aung kum 28, a personal number pa sa 166622 cu ralthuam thawn mipi ralkap kut ah a pe aw tiin CDF Hakha Sport Team of North America in October ni 25 an chim. Ralhrang Council suahsan in mipi ralkap kut i pe aw Zoi Ṭhet Aung cun MA11 zun khat, cerek bawm pathum le cerek 150 thawm mipi ralkap kut ah a pe aw. CDF Hakha tla cu Hakha khuasung i a cangmi ralhrang palik cangvaih dan thlirtu an si i a liamcia October ni 16 sun khal ah Hakha khuapi sung palik kem cu luhcin in an dap i CNA ralkap minung pahnih, CDF Hakha ralkap minung pathum le thongtla minung 15 pawl kha a rat run suak. Chinram le Sakai nunau pawl an him lo. Ralhrang pawl in sualsual an cangvaihnak le mipi paridan an buarter ruangah Chin ramkulh sung i um nunau le Sakai ramṭhen sung i um nunau pawl an him nawn lo. Thinlung le taksa lam damlonak khal an ngah thluh tiah Women for Justice cun thusuah an tuah. Women for Justice pawl i an thusuahmi sungah cun ralhrang pawl cun rapthlak tuk in dan an buarter ruangah dik lo zetin nunau an kai an pawngsual. Duhtawk in an pawngsual hnu an that. Tuvek in Chin ramkulh sung i nunau le Sakai ramṭhen sung i nunau par ah ralhrang pawl in dan an buarter ruangah thinlung lam damlonak le taksa lam damlonak tiah an ngah thlu. A liamcia September thlakhat sung lawngah Sakai ramṭhen le Chin ramkulh sungah ralhrang pawl cun dan buarternak ṭum 58 an tuah. Sualnak an tuahmi ṭum 58 sungah ṭum ruk cu September thla sungah kan phorh suak thluh thei. Hi dan an buartermi sungah nunau kai in an pawngsualnak ṭum thum, innsung tiang luhcil in dan an buartermi ṭum thum le nunau thawn a pehpar awmi dan buarternak ṭum khat kan phorh suak thei. Cui tlun ah ralhrang pawl cun September thla sungah raldohnak vanzam thawm bom thlaknak ṭum kua an tuah. Raldohnak vanzam thawm bom an thlakmi ah mawhnak nei lo tualsung mipi minung 34 an thi i minung pali pawl in biasa zetin hriamhma an ngah. Cu pawl khal a cakcin kan phorh suak thei. Nunnak liamtu sungah a tam sawn cu nunau an si. Cu tlun ah ralhrang pawl cu mi burbur in an that i tualsung mipi umnak inn an ruk kang. Raldohnak vanzam, lawng le leilam in operation an fehpimi cu Sakai ramṭhen sungah Pale, Kani, Mungyua, Salinci, Suibu le Kali peng sungah nasa takin operation an fehpi i bomb thlaknak le ralthuampi kahnak ruangah mawhnak nei lo tualsung mipi hriamhma ngah le mithi khal an pung. Cui tlun ah hmunram um mipi tam zet cu beunak hawl ral an tlan ruangah cui beunak hawl ral tlantu pawl cun ei in, inn ding ti thiang, inn tlun khuh le sivai lam khal bawmhnak an ṭul zet. Ralhrang pawl cun beunak hawl ral tlan pawl umnak, tuamhlawm awknak sizung le thawnginn pawl khal ti hrim rori in raldohnak vanzam thawn bom an thlak tiah Women for Justice lam cun an sim. Kali peng ah ralhrang mipi menmen an kap that. Myanmar rampi zalennak hrang ruat in dothlennak sualtu ṭangkhawm mipi ralkap le diklo zati thuneihnak la ralhrang council karlak i dohawknak a sosan zetnak Sakai ramṭhen Kali khuapi sak lam ah October ni 24 sun ah Aung Yaw khua inn lam i ei in va phur minung pahnih cu ralhrang pawl in a san zianghman um loin meithal thawn an kap ruangah minung pakhat cu a thi i minung pakhat cu biasa zetin hriamhma ngah tiah hmunram um thuthang cun October ni 25 an chim. Ralhrang pawl nih a san zianghman um loin meithal thawn an kah thahmi kum 40 mi Pa Kap Siam Mung a si i a dang pakhat min theih lomi khal in nasa zetin hriamhma a ngah. Ani pahnih hi October ni 24 zing lam ah Beunak hmun ral an tlannak hramlak ihsin Aung Yaw khua ei in phur dingin tlung duak an si. Ei in phur ding an tlun lam ah ralhrang hmunram nor pawl thawn an tong aw i cutin ralhrang pawl in meithal thawn an kapmi a si tiin Ngiaukung khuasung mi pakhat cun a chim. Ralhrang pawl i kah thapmi Pa Kap Siam Mung cu a ṭang ah meithal kahnak hmun thum a um. Tlansuak thei nawn loin a hmun rori ah a thi chih. A dang pakhat cu a ke ah meithal kahnak hriamhma a ngah. Kum 40 mi Pa Kap Siam Mung cu a ṭang rori ah ralhrang pawl cun meithal thawn voithum an kah ruangah a hmun rori ah a thi. A dang mi pakhat cu a ke ah meithal kahnak hriamhma a um. Ani pahnih hi Pidawta khua i ummi an si i October ni 19 sun ah Pidawta khua cu ralhrang hmunram nor pawl in an luhchilh ruangah Awngyaw khua beunak hawl in raltlammi an si tiah Leppanchawng khuami pakhat cun a chim. Hmunram um mipi pawl i an sim dan vek a si le ani pahnih hi Pidawta khua an um. Ralhrang hmunram nor pawl in Pidawta khua an luhchilh ruangah Awngyaw khua beunak hawl in ral an tlan. Ralhrang hmunram nor pawl cun Awngyaw khua khal an luhchilh sal ruangah hramlak ah beunak hawl in ral an tlan bet. Hramlak ral an tlannak ihsin inn lam i ei in an phurh lam ah hmunram nor ralhrang pawl thawn an tong aw i cutin ralhrang pawl in meithal thawn an kahmi a si. Cuvekin Kali peng sungah October ni 22 khal ah Dunuai khua le Cawyaw khua cu ralhrang pawl in duhtawk in ralthuampi an kah ruangah mawhnak nei lo nauhak pahnih le mipa pakhat in hriamhma an ngah. Cui tun ah October ni 19 sun khal ah Khungta khua i mipa minung pariat le Yazacu khua i mipa minung pahra pawl cu hmunram no ralhrang pawl thawn lamzin hmun pakhat ah an tong aw i ralhrang pawl cun a san zianghman um loin an kai tiah hmunram um mipi pawl cun an sim. Hrilawknak dokal dingin JFM in ASEAN hnenah an dil. Diklo zati thuneihnak la ralhrang kawngsil pawl an tuah tummi a lem hrilawknak dokal dingin nisuah thlanglam ASEAN pawlkom sungtel ram ASEAN hnenah Justice for Myanmar JFM cun dilngennak an neih thu thusuah an tuah. JFM in thusuahmi sungah cun Myanmar rampi duh nawn lo i a hnongtu le mawhnak nei lo tualsung mipi an thah rero tlun ah ralhrang pawl in ralthuam rinsan in hrilawknak an tuah tummi cu a lem hrilawknak a si vekin ASEAN sungtel ram dinhmun in ralhrang pawl i tuah tummi hrilawknak cu an dokalh verver a ṭul. Hrilawknak hrang hliakhlaitu ding palai thlah loin ralhrang pawl in dan lo i an fehpimi zaten a ngahmi lamzin hmang in dokalh thlu dingah kan lo ngentu. Ralhrang pawl i a hmin men i hrilawknak an tuah tummi hi democracy ngah theinak lamzin a si lo. Dik lo zetin an thuneihnak le an thil ti sualmi pawl an khuhmawi theinak ding a lem hrilawknak tuah tum an si ruangah ralhrang pawl cun leitlun mipi bum thlu an tum. ASEAN thurelnak ah ASEAN sungtel ram dinhmun in ralhrang pawl i an tuah tummi a lem hrilawknak hi zumh a tlakmi hrilawknak a si lo ruangah le a bangrami hrilawknak a si lo ruangah ziangvek hmanh in ralhrang hrilawknak cu a cang thei lomi a si timi felfai zat in hmuhsak a ṭul. ASEAN sungtel ram cun thlun dingmi panga tuah a si. Asinain ralhrang pawl cun cui dan le tun thlun duh loin kum li luan sungah mawhnak nei lo tualsung mipi thahnak an sosanter. Milai covo an siatsuah. Myanmar rampi neihmi siseh, leitlun ram tin i neihmi dan le tun khal an pah bal. Ralhrang pawl in a lem hrilawknak an tuah ding le an tuah lo ding thu ah ASEAN, pawlkom sungtel ram le ralhrang tin ralthuam zuartu pawl thawn a pehpar aw. Nanmah in ralhrang hrilawknak nan kham a si le Myanmar ralhrang pawl cun hrilawknak an tuah dingmi an hlawhtling lo ding. Tufang ah ralhrang pawl cun a lem hrilawknak an tuah theinak dingah an timtuah rero lai. Cui a lem hrilawknak an tuah theinak dingah Myanmar ram sung i um mipi para dan an buarter. Mawhnak nei lo tualsung mipi pawl cu raldohnak vanzam thawn bom an thla. Mi burbur in mipi an that. Lamzin a phunphun hmang in mipi an hrem. Cuti a si ruangah ASEAN dinhmun in ralhrang pawl i an dan buartermi sungin Myanmar rammi kan zaten kan zalen theinak ding, kan nun khuasuak theinak ding, rammi pakhat kan si vekin Myanmar ram sung i kan um theinak ding, hnangam zat i kan um theinak dingah nanmah ASEAN sungtel ram pawl i dinpinak kan ṭul tiah Justice for Myanmar, JFM cun ASEAN sungtel hnenah dilngennak nei in a tlunlam vekin thusuah an tuah. A ṭum 47nak ASEAN meeting cu Malaysia ram Kuala Lumpur khuapi ah October ni 26 ihsin October ni 28 tiang tuah ding an si. ASEAN thurualrelnak ah Myanmar ralhrang hotu Min Aung Hlaing tel lo dingin ṭuanvo neitu pawl cun an nemhnget. Mizoram ah dan lo i um pawl an dawi ṭungtum. India ram Mizoram kulh sungah dan siannak um loin a ṭhawn awtu le Mizoram sung um theinak lethmat a nei lo pawl cu Mizoram ihsin an khua le ram ah dawisuak thlu dingin Mizoram acozah pawl in hmalaknak an nei rero zo tiah Khumilian News cun an tarlang. Myanmar ram sung thuthang suahnak hmunpi pakhat a simi Khumilian News in anmai Facebook page an tarlangmi ahcun India ram Mizoram kulh Aizawl District, Sakawrdai hmunram ah tufang an tuahmi Young Mizo Association, YMA pawl pawl thurelnak an neihmi ah Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma cun tuvekin a simmi a si. Hi thu thawn pehpar in India ram Prime Minister Modi le tufang Home Minister ṭuan rero laitu Amit Shah pawl thawn thurel tlangnak a neih thu khal Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma cun a rel. Ramkulh uktu le siannak um loin dan loin Mizoram kulh sung i um tlangpar phunhnam a si lomi pawl cu an khua le ram ah dawitlung thluh ding i tumtahnak kan neihmi cu Chief Minister le Union Home Minister pawl in kan theihter zo. Mizoram kulh Aizawl khuapi sung i veng hriakhat ahcun hi hmalaknak kan thawk rero zo tiin Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma cun a sim. Anih cun 1873 kum Banker Eastern Foreigner Regulation BEFR dan le dunhmuai sin kan rak thawhmi ILP cu tlangpar pawl komh le kan hmunram kilhimnak hrang ruahsannak thawn tuvekin tumtahnak kan neihmi a si. Cui dan le dun cu tuisun i tiang kan fehpimi a si ruangah a takin hnaṭuan hlen suak vivo kan tum. Hi dan le dun hnuai ah tlangpar miphun a si lomi cun Mizoram chungah leiram lei theinak khal a nei lo. Dan siannak le theihpinak nei loin Mizoram kulh sung i a luttu pawl kan kham theinak dingah Mizoram acozah cun online ILP system thawn hna kan ṭuan thok zo i san a mammi hnaṭuannak thawmhma kan la vivo ding. Cui tlunah dan siannak um loin Mizoram kulh sung i umtu pawl dawitlung thlu ding i hmalaknak kan neihmi ah Mizoram kulh sung i ṭuanvo neitu pawl thawn komkhawm aw in Mizoram kulh sungah dan siannak nei loin a umtu pawl an khua le ram i kan dawitlung theinak dingah YMA pawl kom hmunram um veng le council pawl khal hi hnaṭuannak sungah tel dingin Mizoram kulh Chief Minister Pu Lalduhoma cun a sim tiah ramsung thuthang suahnak hmunpi pakhat a simi Khumiland News in amai Facebook page par ah a tlunlam vekin an tarlang. Ukraine in Russia ralthuam cet zong an kap puak. Ukraine le Russia ram hnih karlak tabawknak ah a hleice in a thupi zetmi ralthuam tuahnak cet zung pakhat Russia ram sung i ummi Russia ram neihmi Brynyak hmunram i ralthuam tuahsuaknak hmunpi pakhat cu Ukraine ram pawl in Britain pekmi Storm Shadow rocket thawn an kah puak thu Ukraine lam cun October ni 25 an nemhnget. Hi ralthuam tuahnak cet zung ah cerek le a puak theimi ralthuam hmuahhmuah tuahnak i an hmanmi ralthuam cet zungpi le chemical cet zung a si. Cui ralthuam tuahnak cet zungpi cu Britain ram i tuah Storm Shadow rocket hmangin Russia ram pawl i tlunlam ralthuam khamnak system pawl lan in ralthuam tuahnak cet zung an kah puakmi a si. Ralthuam tuahnak cet zungpi an kah puakmi ah ralthuam phun tam zet a siat tlun ah aa sung i hnaṭuantu mifim thiam, ralthuam tuahnak lam i hmuhtonnak a neitu le hnaṭuan bawmtu minung tam zet thi in hriamhma ah an tam tiah Ukraine ralkap hmunpi lam cun an sim. Brynyak khuapi kiangkap Alexander Pokomit hmunram khal ah Ukraine cun drone le rocket pawl thawn nasa takin an kap. Hi hmun i dohawknak an fehpimi zoh tikah Russia ram sung i cet zung le ralthuam tuahnak hriakhat a kangmi pawl hmuh thei ding in a um. Hi thu ah Russia kilhimnak hmunpi pawl cun Bryansk hmunram ah Ukraine ralkap pawl i kahmi drone bomb 58 a tlak ciamco ruangah tualsung mipi umnak inn siseh, acozah inn telin siatsuahmi tamzet a um. Ukraine ram pawl i thil tuahmi zoh tikah daiten um san thei a si lo. Kan ram sung i ralthuam tuahnak siseh, company pi cang pawl siseh, tualsung mipi umnak inn telin tualsung mipi bat hrim in bomb an thlak ruangah kan i lamkhal in a rei hlan ah sangletnak kan tuah ding. Dan buarter hmaisatu zo an si timi sim le rel a ṭul lo. Kan ram sung i ralthuam tuahnak cet zung an kah puakmi ah sunralmi tamzet kan nei. Ralthuam tuahnak company kah puak sakawk timi hi leitlun dan le dun kan zoh tikah dan buarternak rapthlak pakhat a si. Curuangah kan i lamkhal in a rei maw a bai timi cu sim a theih lo nain Ukraine ram ah dohawknak kan fehpi ding. Atu ahcun a ralthuam tuahnak cehzung kan kah puaksak ve ding a si tiin Russia kilhimnak hmunpi ram cun an sim. Thawng nih luan le kum November thla sungah America ram ṭuanvo neitu pawl cun Ukraine he an pekmi lamhla kahnak rocket ATACMS cu Russia kahnak in hman an sian thu an rat tlang than vekin Britain khal in a liamcia thawng nih luan le kum November thla Ukraine ram an pekmi Storm Shadow rocket pawl Russia kahnak hrang hman an sian thu an tlang than. Storm Shadow rocket hi pawngting riak man si in GPS hmangin ral umnak hmun ah nai pakhat ah peng 600 tluk i kap theimi ralthuampi a si ruangah Russia hrangah cun zambang siavek a si tiin The Sun thuthang cun an tarlang. Hi hmuah hi zanlam thuthang kan lo hlawm thei sun a si. Thuthang a cem tiang a rak ngaitu nan zate par ah kan lungawi.